Hage norok Ladakh ajagani GenZ rok bongni manthai soktai bongni je demand tongmani amo central government ongno je sanmani amo central government nok riyangai je central government chalok tongnai borno joli jagai lama ongkhor laika protest khailekya je BJP office rok sogini mani norok koktwani bisingtui tei video ni bisingtui social media ni bisingtui kwbangma nukhna tei a jaga tebo kwbangma borok protest rok khlailai tonglaio haike a jaga o jeng koktwani bisingtui saimangka 4 jon langma chokha tai 40 jon ngakai sagu dukhumangka hnai amo joto student mamang hayake GenZ haki bongna a jaga tabuk je o demand ongkhormani amte haki protest nge aro hoihulang mane amo tabuk ni kogya borok jepro Kashmir haike Jammu Kashmir ne andaro je state tongmani a jorabo amsa hake naikol jagengi tongmana haipano borok union territory sanmani yagulo ulo je 2019 no union territory khlaire jaka Ladakh bai Jammu Kashmir no alada khlaye 370 sebaye Jammu Kashmir ni Ladakh bai Jammu Kashmir no alada khlaye union territory khlaire jaka age yang Jammu Kashmir phaching ka bongno union territory slampano bongno ka legislative jaka yang Ladakh phaching ka borno kunu phana jagliya kaisa je parliament ni sidia far jaka haike o jao kaini district tongo le tai Kargil hake bongni demand ka amno statehood haike union territory ni bising pano legislative borok nango include 6 schedule haike chinyang ni ADC Bodoland tai kabangma je district council tongma ha chinyang notice o Garo Hill Khasi Hill Zente Hill Dima Hasao amte hai bongna jaga bo 6 schedule nango bongni je tribe rongno Ladakh ni je tribe rongno brok protect khaini bagi hne tai separate public service commission je kabangma government bisingte je job rok phage kai bongne ama a jaga no borok no decide khlaye amot langnani te kaisa nga kang no tasingo saka je bongaro parliament ni kaisa seat tongo hage borok kaini sano hake amorok je central government je tabuk BJP hapang tongnai borok khnayangi no a jaga amte hai je holmul nangmani chungnuk jago koktomani bisingtei tai social media ni bisingtei amano tuinya jaga ni student obo norok langma choman nukhna belaikhe amo chaya hase je bongni dabi sani tongmani amo rewi rena nongo chini Tripura bo te barat haktor ganang amte ha je dabi sani tongmani separate state tai je mantai soktai rok rewi rena nong hase ama ante hake toni ka hapang rok tabuk barat hapang rok age bongna jagani kaisa belai kheno leader fano hone hinmano bono engineer fano hone hinmano sunam wangchuk je bongni ladakhi do fani bagi belai kheno samung kaham khlai tongo te bongni a dabi je sani tongmani amorongno je manani bagi सरकार खनाने बागे सेंट्रल गवर्नमेंट खनाने बागे बो बुक हड़ताल चाया नहीं याखे तोंग तोंगमारो बो नुकजागो हाके ताबुक बा आमते हाके न तोंगि तोंगमानि बो जे आमा आंते हाके जे प्रोटेस्ट खालिया जागनि बरो रक बो अमनो मुठागिरि का बो बुक हड़ताल हाके चाया नहीं तोंग तोंगमानि बो काय सावजे ओ दाबी आं सानि तोंफानो अमा आमते हाके जे वायलेंस हाके हयहुला वाला सुलाइके नायावै ठंडा खलाये शांति बाबे से नानानि हने बसावा आमनि बागे न बुक हड़ताल हाके चाया नहीं याखे सानि तोंगमानि नुखना je koktoman nai tongnai rok ngakai ake tabuk je koktoman bisingti numani BJP government rok je central tongnai rok je o protest hake je o gotna no nugui borok kok se bunyo bernani chengkha omo hai khlaimani klayo je congress klayo mo kubuni haste kubuni hapang rok bai miliwe omo ande hake santi khlairia ngna nai tongo ni sawi tongkha ake je borok omo khai nanis naya je o jagani je problem ngi tongmani amono khai cheri naya je bok ande hage je sani tongmani amono kaham ke naye je bong problem no solve khanya ni ke naya amte hekino je Tripura bo choli tongkha je kunung hakai kok se surui chini Tripura bo Bangladesh rok khayo Pakistan rok khayo China rok khayo honai borok du simiri tongo je o jagan problem no kai solve khlanya ni naya haise amono chini Tripura bo Bangladeshi rok hana habo mono control khanya ni ke naya je Tripura sarok je problem nge kabangma manta soktai rok sani tongmani problem create khajak tongmani ayang na de phanye rok bai jaga rok sekjagi tongmani bufang wafang ka ke amono tani jamani rabar rok je problem khlajagi tongmani tebu brung phaye borok o jaga voter list rok kabangma bongni majority bangi tongmani bongni population bangi tongmani bongni borono yango tebu tubui voter list tebu bangrewui borok tebu government ok sawi o jaga je o jaga ni original Tiprasa rong na kai problem khlaye je manta soktai rok riya khlai tongmani problem khlai tongmani je tongi tongmabo Tiprasa rong morok segi tongmani amorong no kai naya je vote bank borok bahaike majority rok no khushi khlai o jaga vote tlangai borok
oro sarkar chawi tongman amono swnai borok tongwi tongo amoni bagi to chini je dabi rok sani tongmani bohok ruprewi lama huprewi je sani tongmani amorokno rijak yangi tongo chini o jaga bo amono baksa buksu Tiprasa rok khaisina ringya ayangnani borok phaine rok support khlaiye tebo kok jatra potre sawi tongnai borokno nanani bagi Tiprasa bai Tiprasa se walai tongainai walai suklai khalai tongainai agi jesa party ni phanang tung joto thanjake samung khlaimang ke janai kamini leader tongnai rok belai ke jaya haji Tiprasa rok no thogoi tongo amo kuno single party no ang saya joto Tiprasa ni dal bidal party tongnai jesa panang thu kamiwa amde heke thogoi tongo kun project phaike ke rang chalani ni samung khlaiya haike na developing yang tong haike baima tongnoro ang kok samani soya comment bising tike shahar di tayo video na sajak like ready share klaji joto Tiprasa ni thani no kaham tongmadi thanja tongmadi wala sulai tang ni Tiprasa bai Tiprasa thanja ke baige chini man thani nai manam sinai di ham bai khulumka।